jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Maaih norm baamh gen wuov za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngh haic. Mbuo Ziouv nyei maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem. Oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Za'gengh oc, za'gengh bun taux mbuo, hneiv zipv oc, hneiv zipv mbuo bieqc taux naaiv, bieqc daaih buangh jaax fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Zorqv yie oc, zorqv yie bieqc daaih fin-saeng oc. Zorqv yie oc laah. Zorqv yie fin-saeng maiv zuqc. Ga'kaeqv lengc jeiv nyei bieqc naaiv norm hlaax se 12 hlaax yiem mbuo naaiv yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic, weic zuqc yiem naaiv norm hlaax mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv Merry Christmas bun jaax orqc. Merry Christmas bun dauh dauh oc, bun fin-saeng mbuo oc. Merry Christmas oc. Yesu cuotv seix bun dauh dauh oc. Aamen. Baengh orn, Yesu cuotv seix zipv, orn-lorqc Yesu cuotv seix zipv. Baengh orn nyei yiem Yesu cuotv seix zipv oc. Njien-youh orn-lorqc. Mienh muoz, aengx zorqv yie bun taux mbuo a'hneiv aengx zuonx daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, leiz-baaix hmz yiem naaiv ACM bung, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, liuz yiem Meiv Guoqv bung se leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc mbuo nzuonx daaih buangh biauv daaih fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv nzunc yiem naaiv norm hlaax mbuo hoqc Yesu cuotv seix zipv. Hnangv nor mbuo njaaux nyei jauv se mbuo aengx tiuv deix oc. Hnangv nor mbuo oix daaih gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei oc. Aengx zatv fungx bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv nyei duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz nyei hoc dauh oc. Hoc dauh gengh maaih eix leiz haic gorngv taux zingh nyeic orqc, gorngv taux jaaix jiex nyei zingh nyeic. Gorqv-kaeqv, yiem ih hnyangx duqv zingh nyeic nyei fai bieqc naaiv norm hlaax? O, domh zingh nyeic naaiv daaih yiem Tin-Hungh waac, mv baac zingh nyeic faix-faix fiuv nyei naaiv baamh gen naaiv daaih maaih deix baav nyei lorqc. Maaih deix baav. Laengz zingh Tin-Hungh. Laah, zien-zien nor, ndau wuov, norm hlaax se benx nqa'haav laai norm hlaax, taux norm hnyangx oc, aengx buangh jienv Yesu cuotv seix zipv naaiv. Gorngv mbuox mienh yietc zungv gorngv horpc zuqc dingh gong, zoux gong zoqc deix liuz nor, maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, lorz caux jangx taux Tin-Hungh nyei domh hnamv, domh orn-lorqc, Tin-Hungh nyei domh en bun mbuo, bun qaqv mbuo ziangh hnyangx zoux gong taux nqa'haav laai norm hlaax. Liuz nor horpc zuqc hitv diuh kuonx, mbenc hnyouv, mbenc sin, mbenc ziex nyungc daaih lorz Ziouv Tin-Hungh fai jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Yesu cuotv seix zipv, zien orn-lorqc haic zipv. Gorngv kouv jiex daaih kouv nyei, mv baac norm hlaax zuqc benx mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo ganh nyei maengc benx zien njien-youh aqv laah. Zien njien-youh orn-lorqc zuqc bun mbuo ganh kungx zuov dieh dauh daaih lorz bun mbuo naaic mbuo mv maaih. Zoux gong kouv nzengc aqv, sin mau nzengc, haiz ziangh hoc zungv mv maaih ganh hnangv nor haaix lorz orn-lorqc yiem ganh hnyouv. Mv norm hlaax nqa'haav laai, mv norm hlaax meih mv baac fih hnangv nyei, hiuv duqv zoux gong kouv. Mbuo zuqc longc norm ziangh hoc daaih hnangv nor ganh zaah mangc mbuo ganh fai hnangv gorngv mbuo ganh oix duqv haaix nyungc fai Tin-Hungh nyei orn-lorqc maaih lorqc, mv baac mbuo nzunc baav mbuo bungx piatv bungx ndortv laaix fai nyungc. Mv norm ziangh hoc nor se mv norm hlaax se oix bun mienh mbuo gorngv dingc deix orqc, lorz Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maaih orn-lorqc nyei caux jiu-baang mienh muoz. Laah za'gengh nor horpc aqv. Nor mienh muoz, mbuo bieqc naaiv daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic yaac mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc gorngv Merry Christmas fai orqc, mborqv deix nzaangc daaih baengh orn yiem Yesu cuotv seix zipv oc. Liuz aengx jiu tong deix daaih gorngv mangc gaax mbuo nyei guoqv, mbuo nyei jiu-baang haaix zanc mbenc Yesu cuotv seix zipv fai haaix norm hnoi, jiu tong deix daaih mbuox bun doic duqv hiuv deix oc. Mienh muoz, tengx jienv chia sẻ bun yietc zungv dauh dauh duqv caux jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv daaih zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic orqc. Nor norm ziangh hoc bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yiem fuqv fin-saeng aac, duqv deix hnyouv zingh nyeic nyei fai yiem Meiv Guoqv? Wuov, pou-tong ganh norm biauv nor nziex maaih zingh nyeic maaih hnyouv la'haaix, mv baac yie mbuo biauv daaih, biauv yaac mv zorng, wuov zingh nyeic yaac ndiangx yaac mv maaih yiem ndau, wuov mbuo nyei biauv gu'nyuoz liuz aeqv, daaih ndungx ndungx nyei hnangv orqc. Maiv hiuv duqv wuov, weic zuqc wuov hnamv jienv gorngv mbuo horpc zuqc maaih Yesu nyei orn-lorqc hnoi-hnoi aqv. Mbuo horpc zuqc zoux longx bun doic hnoi-hnoi, hnamv doic hnoi-hnoi, mv zeiz yaac hnaangx yietc nzunc hnangv. Hnamv mbuo hiuv daaih nor, mv baac yie mbuo se mv duqv hnangv hoc. Janx nor mbuo, o, taux wuov jiex daaih norm hlaax yaac buatc ninh mbuo hietv jienv janx-daic buangv nzengc ninh mbuo gaengh ndaangc, benx wuov Halloween oc. Norm hlaax za'naaic aengx zorng duqv nzueic gorx benx Christmas la'haaix, mv baac yie mbuo biauv mv zorng. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, orqc, gorngv taux Yesu nyei jauv cuotv seix nyei mv bung nor zorng nor horpc, mv baac Halloween nor zorng nor mv zeiz jauv oc. Nor se jiu tong deix oc. Nor mbuo mienh mbuo njien-youh orn-lorqc oc, weic zuqc mbuo duqv buatc, mbuo duqv zorng jienv oc, mangc nyei yietc nyeic oc, bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu Giduc. Ga'lienh fin-saeng ni gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. O, a'hneiv buangh dauh dauh lorqc liuz, benx laengz jeiv nyei qangx bun mbuo benx naaiv Ziouv Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv mv lauh mv lauh buangh nzunc, mv baac yietc nzunc maaih yietc nyungc nyei njien-youh baengh orn weic zuqc jangx taux mbuo horpc zuqc ndortv deic nyuoqc mi'aqv, mv baac maaih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo. Za'gengh a'hneiv lorqc. Ndau yie mbuo ganh nor, hnangv deix yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, gorngv zingh nyeic nor, yie mbuo mv baac mv mbenc weic zuqc haiz gox daaih naaic lorz haaix nyungc yaac aqc duqv lorz gau, maaih hmuangv doic camv naaic, fu'jueiv naaic. Gorngv mbuo lorz nor, oix zuqc lorz daaih bun gu'nguaaz-fun la'haaix naaic gengh mv hiuv duqv lorz haaix nyungc aqv. Orqc, liuz yiem hnyouv a'hneiv njien-youh nyei caux jienv duqv aqv. Liuz gauh camv jiex maaih deix janx yiem ga'hlen nor, Mbuo buatc yietv bieqc naaiv 12 hlaax buatc ninh mbuo an jienv dang nzueic gau. Baac hnyouv hnamv gaax, ei ninh mbuo naaic gengh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei fai ni? Mv hiuv duqv ninh mbuo gengh zoux daaih weic jangx taux Tin-Hungh nyei en fai ni? Mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nzueic haaix yaac mv hiuv. Mv baac ndau wuov maaih deix hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, yie hnyangx-hnyangx mingh doix mbi guaax fun mingh doqc sou taux 10 hlaax, bieqc 11 hlaax nor, bieqc 10 hlaax buatc ninh mbuo an jienv loh buatc hnangv naaic, ndau wuov biauv naaic lorz gu'nyuoz mbiorngz, lorz janx-daic nyei fangx, mbungv qiex qungx qorng, hmien ngingh ngongx ngau, nyaah qiex congx ceiv, mangc gau an jienv wuov. Liuz yietv 10 hlaax jomc, liuz bieqc 11 hlaax jomc, ninh mbuo aengx zorqv nqoi mi'aqv, aengx zorqv Yesu nyei jauv-louc, Yesu cuotv seix nyei ga'naaiv an nzoih. Yie gorngv, O, dauh naaic, Ging-Sou zanc-zanc gorngv heuc mbuo mv dungx baaix i dauh ziouv, mv dungx lorz i dauh ziouv, dauh naaic gengh hnangv nor. Zuqc taux dauh nyei mienv nyei jauv ninh lorz nzoih daaih hoc liuz mienv aengx zorqv nqoi liuz aengx dorh Yesu nyei daaih an jienv. Mv gunv Yesu nyei ninh mbuo ih zanc zoux naaic mv maaih Yesu nyei jauv lorqc. Mv buatc maaih ba'gi yungh, mv buatc maaih ndau wuov guaih gorv fin-saeng lo haic aqv. Samx hleix nyei fin-saeng naaic mv maaih mi'aqv. Kungx maaih wuov ndau wuov ong-siqv aengx caux maaih ndau wuov sorng longc sorng zoux daaih nyei maaih nyienh hnangv orqc. Liuz ninh mbuo naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo naaic benx naaiv jiex zipv nyei ziangh hoc mbuo za'gengh oix buatc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, buatc Yesu nyei yiem Ging-Sou gorngv nyei nyungc zeiv yiem. Gorngv camv nyei mv baac yie ganh buatc hnangv nor lorqc, mbuo nyei tengx laengz zingh oc, mienh dauh dauh. Laengz zingh oc, ga'lienh fin-saeng orqc, naaiv nor duqv aengx caux mbuo gorngv wuic buangh nyei waac aengx jiu tong bun mbuo duqv jangx jienv orqc, zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh, jangx taux Ziouv Yesu lengc jeiv nyei yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm hlaax orqc, baengh orn yiem Yesu cuotv seix zipv. Yiem ndangv nangh se jiu-baang ni, Zanc Fin fin-saeng aac, gorngv wuic buangh deix waac oc. A'hneiv zorqv yie yietc zungv mienh muoz yaac baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv. Lengc jeiv gorngv taux yie ganh daaih zingh nyeic daaih hnangv jangx wuov saeng-die mbuo gorngv lorqc daaih mv mbenc duqv maaih haaix nyungc. Se gorngv taux gorngv dangh biangh lorqc haaix se yie ganh yaac daaih mv haih gorngv zorngh deix jauv lorqc. Se maaih fu'jueiv saan mbuo i hmuangx naaic ninh mbuo taux ziangh hoc mbuo oix maaiz, maaiz dongh mbuo heuc wuov nyungc zongh ndiangx faaux orqc, fai zinh ndaangc Việt Nam gorngv heuc maaz dueiv ndiangx faaux orqc, daaih zorqv dangh biangh beu nyei nor, se an jienv zoux duqv zungh daaih an jienv naaiv gaengh ndaangc faix-faix hnangv lorqc, mv maaih nyungc. Se mv deix ziex hnoi se yaac laengz zingh Tin-Hungh bun wuov hungh jaa daaih buang waac, hungh jaa daaih caux jienv a'hneiv dorh zingh nyeic daaih bun jiu-baang, buang waac bun jiu-baang baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv, jiex Yesu cuotv seix zipv duqv Ziouv nyei fuqv camv. Yaac buatc ninh mbuo zingh nyeic daaih naetv jienv gorngv, Ov, a'hneiv Yesu cuotv seix zipv nor se ih hnyangx ninh mbuo yaac fiev ganh nyungc deix. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng orqc, yiem Janx-Zei Deic-Bung orqc, yietc dauh fin-saeng yiem ninh ndangv naaiv se jiu-baang orqc, yietc duqv fih hnangv nyei bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv buangh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv bun mbuo duqv caux jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc, yiem naaiv norm hlaax njien-youh orn-lorqc orqc. Mienh muoz, fiev deix nzaangc jiu tong deix daaih oc. Mangc gaax mbuo yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei jiu-baang, haaix zanc mbenc Yesu cuotv seix zipv hlo orqc, jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh fai orqc, jiu tong deix daaih oc. Gorngv aqv. Tov mienh muoz tengx jienv jiu tong deix, gorngv taux Yesu cuotv seix zipv mbuo jiu-baang mbenc haaix norm hlaax fai haaix norm hnoi haaix zanc fai la'haaix la'laah hiuv deix longx nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv norm-norm jiu-baang cuotv daaih maaih mbenc taux Yesu cuotv seix zipv nyei jauv orqc. Laaih yiem naaiv dienx taaih mv baac maaih mbenc, se gorngv dienx taaih naaiv mv baac deix wuov yiem dienx taaih gomv maaih mbenc, maaih mbenc camv, mbenc hnamv daaih mingh, yie mbuo maaih 20 lengh ndorm fingx naaiv, yietc fingx mingh zoqc zoqc nor biaa juqv norm siec norm dorngx. Mbuo mienh mv baac maaih, mbuo mingh Paa Leiz laangz, mingh wuov naanc, aa laaix mv baac maaih. Tov mienh muoz mbuox deix, tov mienh mbuox deix maaih gorngv mborqv deix nzaangc daaih orn hnyouv la'haaix fai mborqv deix nzaangc daaih hiuv gorngv mbuo haaix zanc mbenc Yesu cuotv seix zipv oc naaiv oc, bun deix mbuo nyei daaih. Laengz zingh oc. Naaiv dauh Pan Aa Saan oc, ninh gorngv, Baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc, fin-saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh mborqv waac daaih. Naaiv dauh yaac fih hnangv nyei, Tiuv Sen ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv camv bun yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh, laengz zingh. Naaiv dauh yaac duqv fiev nzaangc daaih. Caux jienv Jiem Fili, Jiem Fili ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yiem naaiv maaih baengh orn nyei oc. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, camv-camv nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv. Laengz zingh oc mienh muoz. Mbuo ih muonz duqv nzuonx daaih buangh doic naaiv Mienh dienx taaih liuz, mbuo longc naaiv deix qangx, longc naaiv norm hlaax juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv bun mbuo juangc jienv maaih njien-youh orn-lorqc hnangv a'jang dongh mbuo duqv muangx daaih nyei orqc, yietc nyei lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax mbuo mv dungx la'kuqv orqc. Hnangv jiex daaih 2000 lengh hnyangx, fin-mienh dorh jienv kuv fienx daaih bun taux ba'gi yungh, yungz ba'gi yungh nyei mienh mbuo gorngv, njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh, njoux I^saa^laa^en Mienh aqv, yaac njoux meih caux yie jiez jien. Hnangv nor mbuo gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic hnangv naaic nor. Naaiv ndaangc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc ih muonz orqc, yie fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei hoc-dauh gorngv taux jaaix jiex nyei zingh nyeic. Hnangv nor tov zanc fin fin-saeng orqc dorh mbuo daux gaux. Naaiv norm ziangh hoc tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv norm hlaax, bun mbuo duqv njien-youh baengh orn orn-lorqc zorqv yietc zungv kouv nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv orqc, hniev hnyouv nyei jauv orqc, zoi guangc njiec liuz mbuo a'hneiv njien-youh yiem Yesu cuotv seix zipv orqc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en hlo haic, weic ziux goux beu jienv bun yie mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei qangx duqv daaux nqaang nzuonx daaih jiex mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo muonz juangc jienv nor, bun yie mbuo oix hoqc hiuv taux dongh Ziouv nyei hnamv weic bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Meih ganh ceix en bun meih nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix weic njoux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun yie mbuo duqv maaih njien-youh orn-lorqc. Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc yietc zungv dongh Ziouv zuoqc fai heuc cuotv daaih nyei mienh, bun yie mbuo oix zuqc zieqv duqv dongh norm njien-youh orn-lorqc, weic zuqc yie mbuo duqv njien-youh orn-lorqc se duqv Ziouv korv-lienh yie mbuo, duqv Ziouv hnamv yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih guangc zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo hnoi duqv benx Ziouv nyei tin-guoqv nyei baeqc fingx, benx Ziouv nyei naamh nyouz, za'gengh orn-lorqc haic, Ziouv aac. Meih mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh Ziouv nyei bou yaac fuqv saeng die njaaux yie mbuo, bun yie mbuo juangc jienv hoqc taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh saeng die porv mengh Ging-Sou, yaac tengx jienv bun yie mbuo yiem naaiv dongh wuov Zoom fai Facebook, bun yie mbuo juangc jienv hoqc dongh nyungc-nyungc bun yie mbuo nyei qiex cing nyei, nzang nyei, maaih nyungc jauv nqaeqv yie mbuo, deix mbuo nyei wifi yaac nyungc-nyungc longx nyei, bun yie mbuo nzang nyei weic tengx jienv bun yie mbuo yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Janx Fingx Fin-Saeng oc, duqv dorh mbuo juangc jienv daux gaux jienv gorn naaiv norm ziangh hoc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daaih juangc jienv mangc gaax ih muonz nyei hoc-dauh gorngv taux jaaix jiex nyei zingh nyeic se haaix nyungc oc. Oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz duqv juangc jienv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou ih ndorm oc. Yaac baengh orn Yesu cuotv seix zipv bun taux yietc zungv mienh muoz, dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei yaac mv sienx kaux Tin-Hungh nyei yaac fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh hnamv mingh taux laanh laanh mienh muoz norm-norm dorngx oc. Oc, nduov wuov gorngv taux Yesu cuotv seix zipv oc, maaih mv douc hnoi se mbuo lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh se oix douc zien nyei Yesu cuotv seix zipv nyei bun mienh muoz duqv hiuv oc, weic zuqc wuov buatc mingh haaix yaac maaih mienh houc Yesu cuotv seix zipv. Mv gorngv heuc Christmas la'haaix, zorng-mbenc jienv gorngv Merry Christmas la'haaix, liuz aeqv, maaih ziex laanh yaac duqv mbenc zingh nyeic bun doic la'haaix, bun hmuangv doic, bun mbuo hnamv nyei mienh. Maaih ziex norm dorngx yaac maaih orn-lorqc, maaih mv sienx nyei mienh muoz yaac, mienh lunx mienh la'haaix yaac mbenc jienv gorngv, o, norm hnoi ninh mbuo duqv hitv guonx dingh gong daaih, mbuo duqv nziaauc la'haaix, buangh mienh muoz, buangh cien-ceqv orqc. Hnangv naaic se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun norm-norm dorngx laanh orqc. Mv baac yaac fih hnangv nyei, jangx taux dongh wuov maaih deix mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo hnamv nyei mienh leih mbuo, mv duqv caux jienv mbuo orn-lorqc, mv duqv caux jienv mbuo hoqc Yesu cuotv seix nzipv ih hnyangx nziex, mv duqv haiz maaih deix ndoqc nyei jauv, nzauh nyei jauv, yaac tov Singx Lingh, tov Tin-Hungh orn hnyouv oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh orqc. Nor gorngv taux Yesu cuotv seix nzipv yiem mbuo Meigaa deic-bung nyei jauv-louc nor, nduov wuov gauh camv se yiem jiu-baang gu'nyuoz nor maaih mbenc daaih zunh doz gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux Yesu cuotv seix nzipv zoux bun mienh camv. Mv baac pou-tong se Meigaa Janx naaic ninh mbuo ndaangc taux Yesu cuotv seix nzipv, ninh mbuo maaiz ndiangx, maaiz ndiangx daaih don jienv biauv zorng nzueic nyei. Liuz yiem ndiangx-gorn ninh mbuo yaac maaiz zingh nyeic daaih bun nduov wuov hmuangv doic, bun fu'jueiv fun-faqv la'haaix, hmuangv doic yaac maaiz daaih bun domh mienh la'haaix yaac maaih. Nduov wuov ndaangc naaic yietc hlaax nyieqc nyei dorngx ninh mbuo maaiz ndiangx daaih don jienv zorng jienv. Liuz ninh mbuo yietc zungv daaih gapv jienv yiem naaic ndiangx-gorn nziaauc weic nduov wuov zorqv wuov norm hleix daaih cipv jienv gu'nguaaic. Ninh mbuo heuc cipv hleix nyei hnoi. Nduov wuov norm hnoi naaic se gauh camv zueiz jienv nduov wuov saauv taux fai sienx Tin-Hungh nyei mienh nor gauh camv se zueiz jienv zoux zingh ginx bun doic laengz zingh Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv mbuo, mbuo hnangv nor duqv Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv nor duqv Tin-Hungh baengh orn. Se meih zoux zingh ginx bun yie zoux zingh ginx orn meih hnyouv liuz juangc jienv cipv naaiv norm hlaax yiem naaiv gu'nguaaic ndiangx. Jiex daaih nor nduov wuov zuov jienv taux Christmas wuov norm hnoi orqc. Christmas norm hnoi naaiv se dingh gong hnoi, ziex norm dorngx nyei fu'jueiv fun-faqv mingh yiem wuov naaiv zoux gong la'haaix, oix gapv doic nzuonx daaih buangh doic nyanc hnaangx. Liuz aeqv, sienx Tin-Hungh nyei mienh nor se daaih bangc wuov aengx duqv buangh cien-ceqv mienh muoz la'haaix. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor bangc naaiv duqv ei jienv mienh camv nyei zoux nyei jauv duqv daaih buangh mienh muoz. Liuz aeqv, taux 25 wuov ndorm, 25 wuov ndorm se nduov wuov koi, zuov jienv nziouv nyei, jiez sin daaih koi mbuo nyei zingh nyeic, dongh wuov don jienv wuov ndiangx-gorn wuov. Dongh fu'jueiv ziangh hoc naaiv a'hneiv jiex, zuov jienv taux norm hnoi, mv noic duqv taux norm hnoi siev aqv oc, koi haic aqv. Mv baac norm hnoi se benx mbuo koi zingh nyeic nyei hnoi, orn-lorqc haic nyei, buatc zingh nyeic. Meih duqv bun hnamv yie, duqv bun hnamv meih, hinc cuotv yiem naaic zingh nyeic nyei jauv. Maaih deix lorz buatc maaih eix leiz nyei ga'naaiv, maaih deix ba'jaaix nyei ga'naaiv, funx benx gorngv benx orn-lorqc. Hnangv naaic nor, nduov wuov ih hnoi nor yaac gorngv taux nyei jauv se maaih dongh wuov jaaix jiex nyei zingh nyeic gauh camv, gauh maaih jaax-zinh jiex yiem naaic mbuo hietv naaic ndiangx-gorn naaic. Nduov wuov, dongh wuov zien ninh nyei eix leiz taux Yesu cuotv seix zipv nyei jauv, se mbuo houc taux Ziouv Yesu cuotv seix. Hnangv naaic ih hnoi se oix dorh mienh muoz daaih houc taux nduov wuov jaaix jiex nyei zingh nyeic, zien jiex nyei orn-lorqc oc. Hoc dauh se gorngv jaaix jiex nyei zingh nyeic, zien jiex nyei orn-lorqc oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, nduov wuov jaaix jiex nyei zingh nyeic se haaix nyungc? Mbuo daaih mangc taux Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Yiem Tin-Hungh daaih, dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh bun mbuo. Wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc jiex aqv. Hnangv mbuo bun zingh nyeic doic nor, mbuo mangc gaax, die qiemx zuqc haaix nyungc jiex ni? mbuo nyei sieqv qiemx zuqc haaix nyungc jiex ni, mbuo nyei dorn qiemx zuqc haaix nyungc jiex ni, haaix nyungc maaih eix leiz jiex bun ninh nyei maengc ni, nor mbuo oix ginv naaic maaiz bun ninh. Mv baac Tin-Hungh naaic dongh hiuv duqv mbuo longx jiex, hnamv mbuo camv jiex, buatc mbuo qiemx zuqc jiex wuov, ninh mbenc ninh nyei zingh nyeic bun mbuo nyei aqv. Mbuo mangc gaax, se benx jaaix jiex nyei zingh nyeic aqv, yiem Tin-Hungh daaih, yiem tin-dorngh daaih oc. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv aqv, Tin-Hungh naaic ninh gengh yiem ninh nyei mba'nziu gorn hnamv haic dongh ninh ceix daaih zuangv ninh, longc ninh nyei fangx zeiv ceix daaih nyei baamh mienh. Ninh gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Liuz ninh yaac korv-lienh haic lungh ndiev mienh. Ninh yaac mangc buatc lungh ndiev mienh qiemx zuqc jiex se ndo wuov njoux maengc nyei jauv, weic zuqc baamh mienh yietc zungv dorngc zuiz mingh. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei maengc naaic liuz jienv huaav dunh-nyuoqc, zuov jienv taux siemv zuiz nyei hnoi, zungv zuqc mietc aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc haic se qiemx zuqc Njoux Ziouv daaih njoux mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh cingx daaih bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix naaiv baamh gen, Ziouv Yesu. Yesu se benx njoux maengc. Yesu norm mbuox se njoux mbuo cuotv nyei, ninh mbuox nyei eix leiz, Yesu joux waac se njoux mbuo cuotv. Hnangv naaic ninh bun ninh ndoqc Dorn yiem naaiv baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh, daaih lorz mbuo zuiz-mienh, daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo haaix dauh dongh wuov nyunc duqv kaux ninh wuov deix naaic maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Eix leiz se mbuo maaih leiz duqv maaih yietc liuz nyei maengc, dongh maiv zuqc ndortv dunh-nyuoqc nyei maengc, yietc liuz baengh orn duqv caux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei ndo wuov bou, benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, cuotv njoux mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic, naaiv aqv dongh gorngv jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Hnangv naaic cuotv liuz naaiv mbuo aengx buatc taux gorngv ndo wuov yiem I^saa^yaa da'9 zaang da'6 yiemc, dongh ninh bun naaic se ninh gengh bun ndo wuov douc waac mienh I^saa^yaa yiem ndaangc Yesu cuotv seix 700 hnyangx duqv jaa-ndaangc gorngv yiem I^saa^yaa da'6 zaang, da'9 zaang da'6 yiemc gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, ninh maiv daan benx Njoux Ziouv, njoux mbuo hnangv, ninh yaac benx, ndo wuov, yiem naaiv gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun dauh dorn cuotv seix, se dongh Ziouv Yesu dongh daaih cuotv seix benx baamh mienh naaiv baamh gen naaiv aqv. Ninh nyei douc waac mienh duqv jaa-ndaangc gorngv 700 hnyangx jiex daaih, laengz waac ndaangc aqv, gorngv ninh oix bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih cuotv seix. Liuz aeqv, mv dauh dorn naaiv aeqv, ndo wuov, ceix bun mbuo, ceix bun yie mbuo. Mienh muoz-doic aac, a'hneiv haic yie ganh nyei maengc nor, yie duqv ndo wuov, mv dauh dorn ceix bun yie mbuo oc. Liuz aeqv, benx ndo wuov, ninh mbuo yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac juangc jienv gorngv, gorngv mv dauh dorn naaiv Tin-Hungh ceix bun yie mbuo. Liuz aeqv, ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ih zanc mbuo maaih Tin-Hungh gunv goux jienv mbuo nyei, benx yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh, mbuo zungv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv daaih, mbuo haih duqv gorngv, gorngv naaiv benx yie mbuo nyei. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Mbuo yietc zungv dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo duqv norm mueiz mi'aqv. Mbuo duqv Ziouv Yesu benx mbuo nyei mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh mienh, benx mbuo nyei wuov henv haic nyei Tin-Hungh, yaac benx mbuo yietc liuz yiem nyei Die. Baamh mienh muoz-doic aac, dongh mv gaengh haih duqv caux jienv gorngv yie mbuo duqv Yesu benx yie mbuo nyei Tin-Hungh wuov deix nor, ih hnoi oix tov mienh muoz muangx liuz, corngh liuz maiv dungx nqemh, juangc jienv zipv Yesu benx meih mbuo nyei caux jienv oc. Naaiv jiex daaih oc, mbuo mangc gaax yietc norm Yesu nyei mbuox naaic aqv, ndau wuov dongh gorngv heuc jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic aqv, mv dauh gu'nguaaz naaiv dongh Tin-Hungh bun mbuo naaiv, maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo mangc gaax, da'yietv, mv dauh gu'nguaaz naaiv duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Naaiv se ndau wuov gorngv mbuo mangc ninh nyei zien nyei eix leiz, dongh gorngv duqv hungh lingc gunv yie mbuo naaic, maaih eix leiz gorngv ninh benx hnangv yietc dauh hungh, ndau wuov ninh benx yietc dauh hungh, dongh wuov zorqv mbuo nyei jauv-louc daaih benx ninh nyei sic liuc leiz mbenc, dorh mbuo nyei kuonx kouv daaih hietv jienv ninh mbu'ndauh ndaam, liuz dorh mbuo nyei la'nyauv nyei sic daaih jaiv, bun jaiv bun mbuo ninh nyei baeqc fingx duqv kuh yiem, duqv baengh orn, duqv orn-lorqc. Haaix nyungc dongh hoic, haaix nyungc dongh kouv, haaix nyungc dongh wuov zoux bun mbuo ninh nyei baeqc fingx maiv maaih baengh orn aqv, ninh gengh hnamv haic, korv-lienh haic. Ninh oix tengx mbuo zorqv mingh ndaam, zorqv mingh ndau wuov liuc leiz, dorh mingh liuc leiz. Ninh oix bun mbuo duqv kuh yiem, duqv longx aqv. Hnangv naaic, mv dauh hungh naaic hnangv nor. Mv zeiz zoux hungh weic oix duqv zoux hlo hnangv. Mv zeiz zoux hungh oix nyanc nyaanh hnangv, nyanc nyaanh hmuangx la'haaix hnangv. Mv zeiz zoux hungh weic duqv mengh dauh mengh hoc hnangv. Mv baac ninh zoux hungh dongh wuov dorh mbuo nyei sic daaih ndaam, dorh mbuo nyei kuonx kouv, dorh mbuo nyei youh nzauh mingh ndaam, mingh bun jaiv tengx mbuo oc. Mv dauh hungh naaiv gengh longx haic. Ndau wuov ninh duqv hungh lingc gunv mbuo, goux mangc mbuo, ziux goux mbuo, mv bun ndau wuov haaix nyungc daaih hoic mbuo. Mbuo jangx taux mbuo benx die, mbuo mv oix bun nziouv daaih ngaatc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mv oix bun mbuo fu'jueiv kouv, mbuo mv oix bun mbuo fu'jueiv mingh dorngc jauv. Mv baac mbuo maiv qaqv haih tengx duqv. Mbuo maiv qaqv haih tengx duqv. Mbuo kungx maaih nzauh, maaih buonc hnyouv, maaih njaaux hnangv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic ninh maaih lingc maaih qaqv haih tengx duqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih buatc taux Ziouv Yesu, ninh cuotv seix daaih, ninh jiez gorn tengx mienh, tengx gomh huv baengc nyei mienh, tengx maaih youh nzauh nyei mienh, tengx nduov butv, nduov baengc mbai nyei mienh, m'zing maengh m'zing mbuov nyei mienh, maaih mienh nduov auv-guaav maaih fu'jueiv daic nyei mienh, ninh yaac mingh tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo nyei baengc, tengx ninh mbuo duqv kuh yiem. Ninh yaac gorngv mbuox mbuo, cingv mbuo gorngv, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyei ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Ninh cingv mbuo daaih lorz ninh, daaih zorqv mbuo nyei kuonx kouv, nyei ga'naaiv hniev nyei jauv daaih bun ninh ndaam. Ninh laengz tengx mbuo ndaam-dorng, liuz tengx laengz hitv kuonx, ninh oix bun mbuo hitv kuonx. Dongh naaiv aqv, mv dauh hungh dorn se daaih benx jaaix haic nyei. Mv dauh gu'nguaaz se daaih benx jaaix haic nyei, dongh Tin-Hungh bun mbuo, dongh Tin-Hungh bun mbuo, weic zuqc ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Ninh benx longx nyei hungh diex, mv zeiz orqv nyei hungh, mv zeiz orqv nyei hungh jaa dongh hoic mbuo nyanc mbuo nyei nyaanh fai nyanc mbuo nyei nzou-zinh haaix wuov nyungc hnangv. Ninh gengh tengx mbuo oc. Da'nyeic norm mbuox oc, da'nyeic norm mbuox gorngv ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Mbuoqc horngh, janx waac heuc wonderful, benx janx Hipv^lu waac gorngv Pele. Naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv ninh benx za'gengh longx jiex, hnyouv longx, maaih longx nyei hnamv, longx nyei za'eix bun mbuo nyei aqv. Mv gorngv maiv daav haaix nyungc waaic nyei za'eix fai guv guaix nyei za'eix fai ndau wuov jaav nyei za'eix nduov mbuo nyei aqv. Za'gengh nyungc-nyungc dongh yiem ninh nyei za'eix, ninh tengx mbuo caangh laangh nyei jauv naaic benx nduov longx jiex. Mv daan longx jiex hnangv, benx mbuoqc horngh jiex caux jienv, mbuoqc horngh jiex. Se gorngv mbuo ei ninh nyei ndau wuov caangh laangh nyei waac dorh daaih longc, ei ninh nyei za'eix dongh ninh njaaux nyei jauv dorh daaih longc nor, za'gengh benx mbuoqc horngh haic, za'gengh duqv buatc taux gorngv, o, gan naaic aqv, dongh Tin-Hungh mbuox mbuo naaic longx jiex nyei aqv. Zungv gauh longx jiex mbuo baamh mienh bun nyei za'eix nyei aqv. Jiex ndaangc mbuo baamh mienh bun nyei za'eix, ninh nyei caangh laangh nyei jauv naaic jiex ndaangc mbuo baamh mienh haih tengx mbuo caangh laangh oc. Yiem hnangv America naaiv maaih mienh maaih nzauh maaih baengc oix zuqc mingh cingv counselor, mbuo heuc tengx mbuo caangh laangh wuov dauh. Mv baac maaih deix naaic ndau wuov ninh mbuo kungx zueiz jienv muangx mbuo hnangv, maiv haih bun hnyouv za'eix mbuo. Mbuo gorngv mbuo yiem nzauh bun jienv ninh mbuo liuz, ninh mbuo ndau wuov yaac haiz mbuo gorngv deix waac bun mbuo kuh yiem hnangv, ninh maiv haih tengx mbuo jaiv nyei aqv. Maaih deix yaac mv nangc zien, kungx nduov mbuo hnyouv longx jiex mingh hnangv. Mv baac Ziouv Yesu naaic benx mbuo nyei mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh mienh dauh naaic, ninh gengh ndau wuov longx jiex, maaih longx jiex za'eix ndaangc, jiex ndaangc mbuo baamh mienh wuov. Mbuo baamh mienh nzunc baav naaic zungv ndau wuov bun caangh laangh dorngc mbuo, bun caangh laangh mbuo dongh mv benx nyei caangh laangh bun mbuo oc. Hnangv mv sienx Tin-Hungh nyei counselor naaic, tengx mbuo caangh laangh naaic mbuo, ninh mbuo hnangv mbuo i hmuangv nzaeng jaax fai ninh mbuo gorngv, ov, bun nqoi doic yiem douc nor, dinh hnoi longx wuov lorqc. Hnamv yie hnamv meih daaih nqaang daaih caux jienv yiem. Naaic mv zeiz nyei aqv. Naaic se ndau wuov benx waaic nyei caangh laangh nyei za'eix oc. Mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh mv maaih hnangv nor. Hnangv naaic da'nyeic joux waac counselor, counselor se tengx caangh laangh mienh. Yiem janx Hipv^lu waac gorngv Ya'etv. Naaiv joux waac se bun taux gorngv hnangv yietc dauh za'gengh maaih za'eix camv haic, liuz maaih za'eix longx haic tengx mbuo, yaac dorh mbuo mingh duqv horpc haic, direct mbuo mingh duqv horpc nyei jauv, dorh mbuo dongh wuov mingh liuz nqa'haav hingv naaic kungx benx longx nyei jauv hnangv nyei aqv. Benx ndau wuov ninh bun nyei za'eix naaic mbuo ei jienv zoux naaic gengh duqv longx nyei jauv mingh hingv hnangv. Mv zeiz longx dangh baav, mv baac longx douc baav hnangv, za'gengh yietc liuz longx bun mbuo maengc nyei aqv. Hnangv naaic ninh haih bun naaiv nyungc guai haic nyei, longx haic nyei za'eix bun mbuo. Haih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, mv dauh gu'nguaaz dongh Tin-Hungh bun benx zingh nyeic mbuo naaic, ninh benx naaic dauh aqv. Naaiv Ko^lo^si 2 zaang 3 yiemc se daaih mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh jaaix nyei cong-mengh caux hnyouv zoih yaac gem jienv yiem Giduc gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo haaix dauh dongh duqv zipv Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv Yesu daaih caux mbuo yiem, mv dauh gu'nguaaz dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih naaiv, Ziouv Yesu naaiv, ninh se daaih benx ndau wuov maaih cong-mengh hnyouv zoih nzoih nzengc caux mbuo yiem caux jienv, bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem jienv, yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv dorh mbuo nyei maengc aqv. Jiex daaih oc, da'faam, mv dauh gu'nguaaz nyei mbuox dongh benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun mbuo naaiv, dongh yie gorngv, mbuo dauh gorngv jaaix jiex zingh nyeic naaiv, ninh yaac benx henv haic nyei Tin-Hungh. Henv haic nyei Tin-Hungh, Mighty God fai El Gibor, ziouc benx wuov Tin-Hungh nyei mbuox, yietc norm mbuox gorngv El Gibor. Naaiv joux waac naaiv se benx wuov doix mbuo longc gorngv hero, hero wuov joux waac wuov, se benx henv jiex, nernh jiex, benx baeng-bieiv nernh jiex, maaih ndau wuov hingh jiex nyei jauv-muotc yiem ninh nzengc, qaqv lingc yiem ninh nzengc aqv. Ninh se benx henv haic nyei Tin-Hungh oc. Hlo haic, henv haic nyei Tin-Hungh, maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv. Dongh Ye^le^mi gorngv mbuox mbuo wuov, mv dauh gu'nguaaz naaiv, Ziouv Yesu naaiv, dongh Tin-Hungh bun daaih benx zingh nyeic bun mbuo naaiv, ninh hlo haic, henv haic, liuz aeqv, maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Wuov, Ye^le^mi yaac duqv douc gorngv taux Ziouv Yesu, ndaangc Yesu cuotv seix, gorngv Tin-Hungh mbenc jienv bun mbuo. Liuz mbuo ih zanc Ziouv Yesu cuotv seix jienv aqv, mbuo dongh sienx wuov deix duqv daaih, mbuox mbuo yietc zungv dongh gaengh sienx wuov, bun mbuo duqv norm jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'8 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Hnangv naaiv mbuo nyei Ziouv Yesu benx Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, benx Alpha, se benx daauh norm nzaangc yiem Janx-Gikc nzaangc. Alpha benx jiez gorn, bun cing gorngv jiez gorn. O^me^gaa se benx nqa'haav laai jiex norm nzaangc yiem Janx-Gikc nzaangc, nzangc-maac, O^me^gaa. Hnangv naaiv, eix leiz se Ziouv Tin-Hungh benx jiez gorn jiex yietc zungv naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu yaac benx setv mueiz. Eix leiz se mv maaih gorn, mv maaih setv mueiz, benx yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ninh se benx Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh, dongh Nernh Jiex Ziouv Tin-Hungh daaih benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv aqv benx jaaix jiex nyei zingh nyeic oc, mienh muoz-doic aac. Mv oix bun mbuo piatv norm zingh nyeic, mv oix bun mbuo a'hneiv taux dongh wuov domh mienh fai muoz-doic bun mbuo deix zingh nyeic hnangv, bun mbuo duqv naaiv norm zingh nyeic, dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Jiex mingh oc, naaiv dauh ndongc wuov, aengx maaih norm mbuox gorngv ndongc wuov baengh orn nyei hungh dorn oc, baengh orn nyei hungh dorn. Zien-zien bungx ndortv norm mbuox nor, ndaangc naaic se yietc liuz nyei die, yietc liuz nyei die. Jangx mbuo tov dorh mbuo da'nqaang mingh oc, da'nqaang mingh ndongc wuov, jangx wuov mbuo mangc Ging-Sou, dongh wuov, dorh mbuo da'nqaang mingh oc. Piatv mi'aqv, ndongc wuov, aengx maaih norm mbuox nor heuc gorngv yietc liuz nyei die, yietc liuz nyei Zaangc Diex. Naaiv joux waac naaiv ndongc wuov, bun mbuo mangc taux gorngv ndongc wuov, haih dorh jiex ndongc wuov, haih da'nqaang mingh aqv. Naaiv joux waac yietc liuz nyei die naaiv, zoux hnyungv gorngv gu'nguaaz, mv dauh gu'nguaaz benx yietc liuz nyei die. Mv dauh gu'nguaaz, Yesu, da'maaih maaih mienh gorngv Zaangc Diex, Tin-Hungh Zaangc Diex benx yietc liuz nyei die, mv baac zoux hnyungv gorngv Yesu benx yietc liuz nyei die aqv. Yie oix tov dorh norm qangx porv mengh bun mienh muoz duqv mengh baeqc oc. Eix leiz se ndongc wuov yietc liuz nyei die, die mv joux waac se dongh wuov ninh benx bun nyungc-nyungc jiez gorn wuov, ผู้ให้กำเนิด, Janx-Taiv waac gorngv ผู้ให้กำเนิด fai ninh duqv bun nyungc-nyungc jiez gorn oc. Bun cing taux gorngv mbuo Ziouv Yesu yaac duqv ndongc wuov bun nyungc-nyungc jiez gorn. Se gorngv mbuo mangc ndongc wuov Yo^han da'1 zaang oc, da'1 yiemc gorngv doz, dongh corc doz yiem nyei, doz caux Tin-Hungh yiem, doz zeix cuotv maanc muotc. Mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh mv longc doz zeix ni. Maaih yietc nyungc Tin-Hungh mv longc doz zeix. Hnangv naaic Tin-Hungh longc Yesu zeix cuotv maanc muotc nyei, ninh benx nyungc-nyungc nyei gorn. Doz benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, yietc zungv maengc yiem Tin-Hungh daaih, Ziouv Yesu daaih. Tin-Hungh longc doz zeix maanc muotc, Tin-Hungh longc Yesu zeix maanc muotc. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv taux ninh benx yietc liuz nyei Die. Mv joux waac laaix bun cing taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaic yiem ndaangc nyungc-nyungc mi'aqv. Ninh cuotv seix duqv 2000 hnyangx jiex daaih mv baac zien-zien ninh zungv yiem ndaangc nyungc-nyungc mi'aqv. Aeqv, mv dauh Ziouv Yesu naaiv aqv, dongh njiec daaih caux mbuo yiem benx baamh mienh, benx zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih mbuo, bun mbuo nyei. Hnangv naaic ndau wuov mbuo gengh buatc naaiv norm zingh nyeic naaiv gengh jaaix jiex. Haaix dauh duqv Ziouv Yesu gengh duqv jaaix jiex. Ninh yaac benx Die caux jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ndau wuov qiemx zuqc yiem mbuo nyei maengc ndorm muonz, yie ganh nor yie qiemx zuqc Die nyei aqv. Die ndau wuov yie nyei buonv-sin, yie nyei seix zaangc nyei Die, yaac maaih en-zingh bun yie maaih maengc cuotv seix, dorh yie hlo, goux yie, mangc yie, tengx yie, ndau wuov zorng-mbenc bun yie. Mv baac mbuo nyei Die yaac leih mbuo mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo yietc liuz nyei Die nyei aqv. Yietc liuz nyei Die. Hnangv naaic mv gunv mbuo baamh mienh nyei die maaih norm hnoi leih mbuo, mv baac Ziouv Yesu maiv leih mbuo. Ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Hnangv naaic ninh benx yietc liuz nyei Die bun taux mbuo nyei maengc nyei aqv. Mv gunv ih zanc fai deix seix, mbuo yaac duqv caux ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh yaac benx mbuo nyei Die caux jienv. Hnangv naaic, bun mbuo bieqc hnyouv taux hnangv nor oc. Yesu benx yietc liuz nyei Die. Cuotv liuz naaic, cuotv liuz naaic, mv deix biei norm mbuox aengx gorngv Yesu nyei mbuox heuc mbuoqc horngh haic nyei hungh dorn oc. A'jang mbuo duqv mangc wuov, mbuoqc horngh haic nyei hungh dorn. Mv haih dorh mbuo da'nqaang taux naaic aqv, zouv jaam jiex. Mbuoqc horngh haic nyei, baengh orn nyei hungh dorn. Tov zuqc, tov zuiz, zoux nyauv deix naaiv fangx bungx cuotv daaih baengh orn nyei hungh dorn. Ndau wuov baengh orn naaiv joux waac se Janx-Hipv^lu waac gorngv shalom. Eix leiz se taaih-baengh. Taaih-baengh hnangv nor taaih-baengh. Taaih-baengh se weic zuqc ndau wuov mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh njiec daaih benx mbu'ndongx mienh, dorh mbuo nzuonx mingh caux Tin-Hungh tin-dorngh Diex horpc hnyouv. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih benx mbuo nyei baengh orn nyei hungh dorn. Ninh benx mbu'ndongx mienh, dorh mbuo ndau wuov caux Tin-Hungh zoux win-wangv, ziqc zuiz Tin-Hungh, zoux ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei eix, zoux mv doix Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei za'eix, dorngc mi'aqv, mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv, mbuo yaac mv oix Tin-Hungh. Tin-Hungh weic mbuo maaih zuiz, Tin-Hungh yaac nouz mbuo. Mv baac Tin-Hungh mv guangc mbuo. Tin-Hungh nzorng haic zuiz, Tin-Hungh mv guangc mbuo, bun Yesu daaih benx mbu'ndongx mienh aqv, bun dauh gu'nguaaz daaih benx mbu'ndongx mienh, dorh mbuo aengx duqv da'nqaang nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh haaix nor zoux bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Ninh ganh laengz daic ziepc nzaangc jaax, liouc ninh nyei nziaamv daaih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc mienh. Liuz aeqv, ninh zoux ei Zaangc Diex nyei za'eix daaih njoux liuz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, aengx da'nqaang nzuonx daaih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo duqv da'nqaang nzuonx daaih caux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyunc duqv mbuo, bun Tin-Hungh nyunc mbuo benx ninh baeqc fingx, bun Tin-Hungh nyunc mbuo benx ninh nyei dorn naaiv weic Yesu zoux nyei gong aqv. Weic Ziouv Yesu wuov dauh gu'nguaaz zoux nyei gong. Hnangv naaic wuov dauh gu'nguaaz se daaih benx mbuoqc horngh haic nyei hungh dorn. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih mbuo maaih baengh orn hnyouv, maaih baengh orn nyei hungh dorn tengx mbuo duqv baengh orn nyei hungh dorn yiem jienv mbuo nyei maengc, dorh mbuo nzuonx caux Tin-Hungh maaih baengh orn mingh, caux Tin-Hungh baengh orn mingh. Mv zuqc hnoi mbuo yaac ndau wuov gu'nyuoz hnyouv yaac maaih baengh orn, zien nyei baengh orn nyei gu'nyuoz hnyouv, ndo ndo gu'nyuoz orqc, mv zeiz ga'nyiec beih hnangv. Mv gunv ga'nyiec beih mbuo buangh haaix nyungc, mbuo buonv-sin mbuo haih buangh baengc, maaih haaix nyungc mv kuh yiem, mv baac mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv naaic ndo nyei maaih baengh orn, haih baaux nzung ceng Tin-Hungh, haih ndau wuov zoux zuiz ginx, maaih hnamv bun taux ganh dauh, yaac waaic hnyouv, mienh zoux kouv zoux mun mbuo, mbuo yaac haih guangc zuiz bun ninh mbuo. Mbuo yaac haih caux mbuo gorx-youz cien-ceqv maaih baengh orn. Mbuo yaac haih caux ganh dauh maaih baengh orn hnangv nor aqv. Mbuo duqv zien baengh orn, mbuo duqv baengh orn nyei hungh dorn caux mbuo yiem. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Yesu nyei mbuox heuc baengh orn nyei hungh dorn. Cuotv liuz naaic oc, mienh muoz-doic, mbuo maaih zien jiex nyei, ndo wuov, jaaix jiex nyei zingh nyeic aqv. Mv baac ih dangh yie aengx oix mbuox mbuo hiuv duqv gorngv mbuo aengx maaih zien jiex nyei ndo wuov baengh orn. Mbuo maaih zien jiex nyei baengh orn, orn-lorqc, zien jiex nyei orn-lorqc. Zien jiex nyei orn-lorqc mbuo hnangv nor haih maaih? Ziex nzunc mbuo lorz orn-lorqc yiem nziaauc. Mbuo lorz orn-lorqc yiem ndo wuov nauc nyitc nyei jauv, diuv laaix jauv. Maaih deix gorngv, O, yie houc Christmas nyei, caux jienv doic, buangh doic, hopv diuv, diuv nquin laaix, mborqv jaax laaix, dangh diuv jiex mingh, nauc nyitc nyei jauv jiex mingh, fai mbuo maaih hienx doic nyei jauv, saanx doic nyei jauv, mienh lunx mienh laaix oc, bangc naaiv, O, houc Christmas mingh saanx, mingh hienx doic laaix jauv, setv mueiz dorh baengc dorh ndo wuov hoic mbuo, bun mbuo zuqc nzauh oc, toi gu'nguaaz laaix, maaih ziex nyungc dongh wuov benx jaav nyei baengh orn. Yie mv oix bun mbuo duqv jaav nyei baengh orn yiem Yesu cuotv seix. Yie oix bun mbuo duqv zien nyei orn-lorqc, zien nyei baengh orn. Zien nyei orn-lorqc, zien nyei baengh orn yiem haaix? Zien nyei orn-lorqc, zien nyei baengh orn naaiv se yiem naaiv aqv, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo naaiv aqv. Tin-Hungh ganh hnangv dongh maaih naaiv zien nyei baengh orn bun mbuo aqv. Dongh Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, ndaangc Yesu cuotv seix, Tin-Hungh bun ndo wuov ninh nyei fin-mienh douc fienx mbuox ndo wuov Yosepv gorngv meih nyei gu'nguaaz mienh maaih norm sin, heuc ninh mv dungx nzauh, mv dungx nqemh, mv dungx ndo wuov guangc Maa^li^yaa. Weic diuc, weic zuqc Maa^li^yaa naaic oix duqv dauh dorn. Heuc Yosepv gorngv, ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu dongh Tin-Hungh bun daaih naaiv, oix daaih tengx ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc hoic mbuo mv maaih baengh orn, mienh muoz-doic aac? Zuiz oc. Zuiz hoic mbuo mv maaih baengh orn. Zuiz zorqv mbuo leih nqoi caux Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo, zoux bun Tin-Hungh mv horpc hnyouv mbuo. Liuz zuiz naaiv aqv, dongh wuov hoic mbuo ndorm muonz nyei maengc zuqc nzauh, zuqc kouv, zuqc mun, se zuiz naaiv aqv. Mbuo zoux dorngc, zoux bun mbuo zuqc nzauh, zoux bun mbuo hmuangv doic nzauh. Mbuo zoux zuiz, zoux waaic sic, zoux bun mbuo nyei ndo wuov mbuo ganh zuqc kouv, zuqc ndaam-dorng mbuo nyei zuiz bieqc loh la'haaix, fai ndaam jienv mbuo nyei zuiz nyei ndo wuov gong yiem mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi mangc jienv mbuo zoux dorngc nyei jauv gox jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv aqv, bun mbuo mv maaih baengh orn aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic daaih jaiv mbuo nyei ndo wuov zien jiex norm gorn-baengx, ndo wuov hoic mbuo mv maaih baengh orn wuov, se bun Yesu daaih ndaam mbuo nyei zuiz aqv. Bun Yesu daaih tengx mbuo teix ndutv mbuo nyei zuiz-nipc mingh, bun mbuo duqv zien nyei baengh orn. Hnangv naaic yie yaac fih hnangv nyei duqv zipv Yesu tengx nyei guangc nyei zuiz, bun yie haih duqv bungx laangc nyei caux Tin-Hungh jiu tong, maaih zien nyei baengh orn yiem nyei gu'nyuoz hnyouv ndo-ndo nyei cuotv daaih. Mv gunv maiv duqv hnangv mienh nor maaih njien-youh nauc nyitc nyei naaiv baamh gen, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic maaih zien baengh orn. Zien baengh orn, mv zuqc longc diuv tengx, mv zuqc mingh nauc nyitc fai mingh njien-youh nziaauc zoux ceux la'haaix, dongh gorngv a'hneiv haic nyei jauv naaic, baamh gen a'hneiv haic nyei jauv naaic, mv zuqc mingh lorz aqv, weic zuqc mbuo gu'nyuoz hnyouv buangv nzengc zien baengh orn mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Duqv Yesu guangc mbuo nyei zuiz naaiv gengh baengh orn haic. duqv mv dauh gu'nguaaz dongh Ziouv Yesu Tin-Hungh bun daaih tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz naaiv gengh zien baengh orn oc. Jiex mingh ndau wuov mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh yaac bun fin-mienh mingh douc fienx mbuox ba'gi yungh nyei, goux ba'gi yungh nyei mienh oc, heuc ninh mbuo mv dungx gamh nziex, weic zuqc ndau wuov ih hnoi mbuo nyei Njoux, mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix yiem Mbetc^le^hem. Mbuo gunv mingh taux Mbetc^le^hem Mungv maaih ndau wuov buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx. Ninh mbuo mingh taux wuov, fin-mienh mbuox ninh mbuo gorngv heuc ih hnoi yiem hlang jiex Tin-Hungh duqv njang-laangc, mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh duqv baengh orn ni. Naaiv se boux baengh orn nyei jauv bun lungh ndiev mienh nyei. Yesu daaih dorh jienv zien nyei baengh orn daaih boux cuotv baengh orn nyei jauv bun mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic haaix dauh zipv Yesu gengh duqv zien nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc aqv. Ninh benx baengh orn nyei hungh dorn, yaac maaih leiz bun zien nyei baengh orn mbuo. Cuotv liuz naaic, ninh aengx maaih norm mbuox heuc I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Duqv I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo haaix nor haih duqv zien baengh orn? Tin-Hungh haaix nor bun zien baengh orn mbuo? Ninh bun I^maa^nu^en, hungh dorn, caux mbuo yiem. Matv^taai 1 zaang 23 yiemc, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Maaih ndau wuov ganh nyungc dongh mbuo zaangc gorngv haih goux mbuo, fai zienh fai miuc-mienv fai miuc-fangx, ndau wuov mbuo zuqc dorh daaih ndiux zoux buonc miuc-fangx daaih don jienv mbuo nyei biauv fai ndiux jienv mbuo nyei njongc fai ndiux jienv mbuo nyei jaang fai oc, cingx daaih bungx duqv laangc gorngv ninh caux mbuo yiem. Mv baac ndau wuov maaih deix aac, ndau wuov zoux nduov mbuo ganh hnangv nyei. Mv baac ndau wuov maaih deix se maaih mienv la'haaix tengx jienv yiem naaic, zoux deix mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo. Mv baac mv duqv yietc liuz nyei. Mbuo yaac zuqc ndau wuov zaangc ninh fai ndau wuov zoux ndau wuov, zuqc zoux mienv nyei jauv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo orqv caux jienv, zuqc siangx ninh haaix nyei jauv. Mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dongh Yesu naaiv caux mbuo yiem naaiv, ninh yietc liuz caux mbuo yiem nyei, ziux goux mbuo, bun orn-lorqc, bun baengh orn mbuo, tengx mbuo, dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem jienv mangc jienv. Ziex nzunc mbuo mingh nyei dorngx mbuo ndau wuov maaih hiuang-hiuang hienv nyei jauv yiem wuov ndaangc, maaih mienv fai maaih Saadaan fai nyei guv guaix za'eix mbenc jienv daaih hoic mbuo fai, mbuo zungv mangc mv buatc, mbuo zungv mv hiuv, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo jiex deix qangx, weic zuqc ninh caux mbuo yiem, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Dongh naaiv aqv, dongh wuov mbuo bungx duqv laangc, bueix duqv njormh, yiem duqv jiex, mbuo hnoi-hnoi bungx duqv laangc nyei. Mv gunv mbuo ziangh seix mbuo yaac bungx duqv laangc nyei. Mv gunv mbuo daic nyei jauv oc deix seix, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc mbuo nyei, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Mbuo nyei maengc yiem jienv Tin-Hungh gu'zangh orv, mbuo mv zuqc gamh nziex nyungc aqv. Hnangv naaic nor naaiv dongh wuov mbuo benx zien nyei orn-lorqc oc. Baac yie mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv, mv dauh gu'nguaaz naaiv daaih cuotv seix daaih duqv 2000 hnyangx, Ziouv Yesu mbuo dauh dauh hiuv, ih zanc mbuo zungv houc jienv ninh nyei cuotv seix hnoi daaih taux 2000 hnyangx jiex lengh aqv, 2020 lengh hnyangx aqv. Baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, ninh gorngv, ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux mbuo nyei Die. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu daaih taux daaih, Yesu daaih taux weic dorh mbuo nzuonx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac dongh duqv wuov deix, dongh duqv deix se dongh wuov zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix oc. Zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix duqv Tin-Hungh bun lingc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv dorh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv jangx jienv oc, ih hnoi yaac setv mueiz gorngv naaiv dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Mv dauh gu'nguaaz naaiv ceix daaih bun yie mbuo. Ging-Sou gorngv taux gorngv naaiv dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc, maaih dauh gu'nguaaz ceix daaih bun yie mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh weic meih mbuo bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix. Mv horpc zuqc maaih haaix dauh nqemh ninh. Mv horpc zuqc maaih haaix dauh nqemh ninh, bun mbuo dongh mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix juangc jienv zipv naaiv dauh gu'nguaaz benx meih mbuo nyei jaaix jiex nyei zingh nyeic ih hnyangx oc. Mv dungx bun ninh jiex deix hnyangx oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv deix hnyangx mbuo corc maaih maengc ziangx nyei fai. Ih hnyangx nyei cuotv seix hnoi naaiv bun mbuo zipv mv dauh gu'nguaaz benx mbuo jaaix jiex nyei zingh nyeic, weic zuqc naaiv dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix nyei, weic yie mbuo cuotv seix nyei. Hnangv nor, Tin-Hungh zungv oix gapv meih caux jienv daaih benx yie mbuo. Haih duqv longc joux waac gorngv dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh zipv nor, mbuo mv gaengh haih gorngv joux waac gorngv dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix nyei. Naaiv korv-fiqv haic, ih hnoi oix bun mbuo juangc jienv haih duqv caux jienv yie mbuo gorngv, gorngv dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Liuz aengx oix bun mienh muoz duqv juangc jienv gorngv, maaih dauh dorn ceix daaih bun yie mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh haih duqv mv dauh dorn, dongh Tin-Hungh ceix daaih benx zingh nyeic bun taux mbuo, benx jaaix jiex nyei zingh nyeic, benx jaaix jiex zien jiex nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv zeiz dangh baav nyei orn-lorqc. Hnangv naaiv mv zeiz dangh baav naaiv Yesu Christmas nyei naaiv 12 hlaax nyei orn-lorqc hnangv, mv baac benx yietc liuz nyei orn-lorqc yiem mbuo hnoi-hnoi nyei maengc caux jienv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv gengh benx hnamv nyei waac bun taux mbuo yietc zungv. Oix tov mbuo dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh, mv gaengh duqv za'gengh gan Tin-Hungh, mv gaengh duqv seix dongh wuov zien nyei, jaaix jiex nyei, dongh wuov zingh nyeic. Yaac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh gan doic hnangv fai ni, mbuo ganh zungv gaengh duqv goiv hnyouv guangc zuiz wuov, fai gan domh mienh hnangv fai ni, mbuo ganh zungv gaengh duqv goiv hnyouv guangc zuiz wuov. Ih hnoi oix bun mbuo duqv caux jienv liemh dongh wuov mv gaengh sienx wuov deix yaac ih hnoi duqv daaih caux jienv zipv Yesu za'gengh benx mbuo nyei jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yaac haih duqv zipv zien jiex nyei baengh orn orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih, Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei zingh nyeic mbuo daaih. Hnangv naaic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo mv dungx piatv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Weic haaix diuc yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei qangx, Yesu cuotv seix zipv, mbuo cingx daaih haih maaih njien-youh orn-lorqc, zien njien-youh, zien orn-lorqc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux meih caux yie, hnangv mbuo duqv hoqc hiuv nor, ninh duqv hungh lingc gunv mbuo, ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, baengh orn nyei hungh dorn. Naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc, dongh ninh cuotv seix jiex taux naaiv baamh gen, ninh dorh zien njien-youh daaih bun meih caux yie. Naaiv nyungc nyei njien-youh, naaiv nyungc nyei zingh nyeic se dongh meih duqv zipv liuz, mv zeiz yietc dangh hnangv, yietc caamx hnangv. Nyungc nzunc baav oc, mbuo duqv zipv zingh nyeic nziex duqv cie fai oc. Zinh ndaangc yie maaiz jaax cie oc, wuov siang nyei, wuov ป้ายแดง oc, maaiz daaih, o, daauh hnoi oc, liemh wuov fu'jueiv ninh mbuo zanc-zanc gorngv yie, liemh faaux cie yaac zuqc cutv nqoi faaux. Zuqc cutv nqoi faaux. Mbuo duqv nyei wuov hnoi oc, mbuo hnamv haic, mv baac 5 hnyangx jiex mingh nor, o, O, la'hlopv yaac mv gunv loh orqc, waaic yaac mv gunv loh. Naaiv nyungc nyei zingh nyeic se yiem naaiv baamh gen nyei zingh nyeic deix se hnangv naaiv nor orqc. Mbuo duqv siang-cie fai siang-biauv fai orqc, ndaangc yiem naaiv daaih taux naaiv mungv naaiv, baamh momc mv duqv norm biauv daaih nor haiz jangx, o, longx haic nor duqv norm biauv daaih yiem i hnyangx jiex mingh aqv. Haiz jienv naaic mueiz jienv naaic zaamv nyei orqc, hnangv naaic nor. Liuz maaih deix duqv siang-điện thoại fai orqc, maaih dauh duqv iPhone 17, haaix dauh duqv siang-điện thoại daaih, alo, zungv maiv doic bungx ndortv haaix ndau orqc, haaix zanc yaac hluo jienv dapv jienv fai maiv doic bungx ndortv. Duqv deix nongc nyei zanc norm naaiv nongc duqv 5 hnyangx, baamh momc ndortv duqv oix zoih njiec ndau bun ninh huv, aengx duqv norm siang. Naaiv se baamh gen nyei zingh nyeic. Mbuo liemh zeih duqv wuov hnoi, yietc i hnoi caamx baav mbuo ov haiz a'hneiv njien nyei orqc lorqc. Mv baac ziangh hoc jiex mingh nor, mbuo zinh naaic bungx ndortv, naaiv deix mueiz zinh naaic ndortv nzengc. Yiem naaiv baamh gen nyei zingh nyeic se hnangv naaic nor. Mv baac ih muonz mbuo gorngv taux nyei se mv zeiz baamh gen bun nyei zingh nyeic, baamh gen nyei zingh nyeic, mv baac gorngv taux tin-dorngh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic, se dongh maaih lamh hnamv jiex nyei zingh nyeic, se dongh mv zaamv, mv tuix mueiz, mv ndortv, mv waaic, mv loz nyei zingh nyeic. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv heuc benx jaaix jiex nyei zingh nyeic. Liuz bun meih caux yie nor duqv joy to the world, njien-youh orn-lorqc bun taux lungh ndiev mienh, njien-youh orn-lorqc bun taux meih caux yie, njien-youh orn-lorqc bun taux meih caux yie. Naaiv lungh ndiev orqc, mbuo duqv Ziouv Yesu Giduc guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv naaiv dauh Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. O, naaiv se dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic. Ziouv Yesu Giduc cuotv seix jiex taux naaiv baamh gen benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux meih caux yie, bun taux lungh ndiev mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, dongh hiuv duqv zieqv duqv naaiv norm zingh nyeic wuov deix nyei mienh nor gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic orqc. Jaaix jiex nyei njiec mbuo duqv zipv nyei, mv baac dongh maaih deix mv gaengh duqv zipv, mv gaengh duqv hiuv taux Ziouv Yesu orqc, bun mbuo koi hnyouv oc, hiuv taux Ziouv Yesu ninh benx zien njien-youh orn-lorqc bun taux meih caux yie. Yiem naaiv ninh cuotv seix njiec daaih weic njoux mbuo, bun mbuo leih ndutv zuiz, liuz aengx njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc mv baac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo setv mueiz nyei hnoi mbuo duqv mingh yiem wuov tin-dorngh caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Kuv liemh fin-saeng aac, hnangv nor wuov mangc liuz duqv jaaix jiex nyei zingh nyeic liuz, hnangv nor wuov deix zingh nyeic yiem ndau dorn, wuov dorn fai maaiz daaih bun nyei, dongh mv nangc jaaix deix zingh nyeic bungx daaih naaiv Taiv deic bun norm gorqv-kaeqv bun norm yie. Mv nongc aqv, baamh gen nyei zingh nyeic mv jaaix, duqv jaaix jiex nyei zingh nyeic nyei orqc, se Ziouv Yesu Giduc. Kuv liemh fin-saeng. Zingh nyeic nduov, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng porv mengh longc gau bun mbuo gorngv taux jaaix haic nyei zingh nyeic orqc, se Ziouv Yesu naaic. Liuz yie loz-jangx taux buatc mienh nyienz กีฬา nyei mienh, ninh mbuo nyienz nyienz jienv mingh nqa'haav laai hnamv jienv ninh mbuo hingh, ninh mbuo nyei team hingh, ninh mbuo duqv domh zingh nyeic. Za'gengh duqv daaih buatc ninh mbuo a'hneiv gau, njien-youh gau, ninh mbuo ziouc longc ziex hnoi nyei zoux nauc nyei jangx taux ninh mbuo nyei jauv. Mv baac mv lauh, yietc norm leiz-baaix jiex mingh sekv mi'aqv, liuz nqa'haav mv haiz mi'aqv. Liuz aengx maaih taux ndau wuov mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nyei zingh nyeic hnangv jangx fin-saeng ceng gorngv naaic, duqv norm phone fai duqv norm รถ, daauh norm hlaax naaiv haaix zanc yietc piun jienv yiem, mv bun la'fapv njiec nzaaux jienv yiem. Aengx jiex i buo biei hlaax nor, mangc nzunc nzaaux nzunc. Aengx jiex biaa hnyangx maaih naaiv zungv mv nzaaux aqv orqc. Liuz baamh gen nyei njien-youh, baamh gen nyei ndau wuov orn-lorqc naaic mv lauh, mv duqv lauh, ninh nzengc siepv nyei. Yie maaih dauh nyei mienh muoz-doic naaiv, ninh gox deix lorqc, daaih dongh yie mv baan mienh aqv. Liuz ninh mbuo gengh se mv gaengh hiuv duqv Ziouv naaiv se gorngv taux nyungc zeiv hnangv orqc. Liuz aqv, yie mbuo mingh ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi, yie mbuo mingh hoqc ninh mbuo, mingh yaac haiz mv nzueic orqc. Liuz ninh gorngv mbuox yie, O, Ka'njiec, lamh wong za'gengh muonh gormx fungc aqv, heuc yie mingh zoux naaic, yie haiz mv maaih yietc deix mueiz bun yie orqc. Mv baac ninh duqv haaix nyungc lamh wong naaic, naaic njien-youh naaic duqv haaix nyungc, yietv jiex liuz deix dangh ziangx mi'aqv, mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Liuz aqv, Mv baac dongh wuov nziev nyaanh yaac zeiz nyei, nduov wuov, duqv zingh nyeic ndongc haaix hlo, zingh nyaanh ndongc haaix camv yaac duqv daaih. Daauh hnoi a'hneiv gau hnangv jienv duqv nyungc nyungc aqv, mv baac mv lauh deix nyaanh jiex haaix mi'aqv mv hiuv. Mv baac Ziouv Yesu norm zingh nyeic naaiv dongh mbuo baamh mienh nyei nyaanh mbuo ziex zong yaac maaic mv duqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, liuz wuov naaiv lungh ndiev ih zanc ninh mbuo gorngv taux se gauh butv zoih jiex wuov Elon Musk fai caux benx ninh nyei fai, mv baac dongh norm dongh jaaix haic nyei zingh nyeic naaic, ninh maaih nyei nyaanh yaac maaic mv ndutv, se Ziouv Yesu naaic maaic mv ndutv. Mbuo oix duqv norm zingh nyeic se baeqc baeqc fungx bun mbuo nyei zingh nyeic. Dongh Ziouv Yesu bun norm zingh nyeic se dongh yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo duqv daaih nor, yietc liuz yaac mv dingx laaih. Mv gunv yie jomc mv baac yie caux maaih njien-youh nyei. Mv gunv yie buangh kouv buangh aqc nyei jauv, buangh hniev nyei sic, mv baac yie caux maaih lamh hnamv dorngx nyei. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, baamh gen waaic jienv mingh, mv baac yie caux maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv se dongh Ziouv Yesu bun mbuo dauh dauh nyei wuov, liuz dongh mbuo duqv daaih wuov deix mbuo za'gengh haiz zien nyei lorqc. Mv baac dongh mbuo mv gaengh duqv nor, hnamv daaih gorngv ndongc haaix yaac weic zuqc mbuo mv gaengh duqv mienh muoz-doic, mv gaengh duqv seix mueiz nor, hnamv daaih mbuo yaac mv gaengh hiuv. Mv baac yie tov Ziouv Yesu oc ceix fuqv bun dongh haaix, se gorngv haaix dauh mienh muoz mv gaengh sienx, mv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, zipv oc, zipv nduov, zipv sienx ninh daaih. Meih duqv liuz norm zingh nyeic naaic za'gengh meih gengh haiz zien nyei. Nduov wuov, mbuo baamh gen haaix nyungc buangh haaix nyungc baac, ndongc haaix kouv yaac baac, caux maaih lamh hnamv dorngx, nduov maaih njien-youh nyei yiem ninh nyei wuov nza'hmien naaiv nyungc. Naaiv tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac hnamv jienv dongh lengc jeiv nyei mv gaengh sienx nyei mienh muoz, dongh mv norm qangx, dongh ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix nyei zipv naaic, haih duqv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, ziouc haih duqv norm orn-lorqc nyei, yietc liuz nyei orn-lorqc, yietc liuz nyei njien-youh taux meih nyei maengc, bieqc meih nyei maengc oc. Laengz zingh camv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'liemh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo aengx duqv daaih hnamv taux zien njien-youh, zien jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo yietc liuz hoqc 2000 lengh jiex daaih, 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv, ziouc se hoqc jienv taux ih zanc. Hnyangx-hnyangx mv haih loz oc, hnyangx-hnyangx maaih mueiz, zanc-zanc maaih mueiz. Gengh zien nor zanc-zanc maaih mueiz maaih eix leiz lorqc, mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax nor mbuo aengx gauh, aengx jangx taux leiz mbuo aengx gauh zoux bun ninh aengx gauh maaih deix eix leiz. Liuz 2000 lengh hnyangx mbuo hoqc jienv taux ih zanc. Liuz mbuo mv zeiz guangc ndongc naaiv hnangv, yiem naaiv aengx hoqc jienv mingh, aengx hoqc jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc fai mbuo mingh nzuonx mingh caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh fai oc. Naaiv cingx daaih benx jaaix jiex nyei zingh nyeic se Ziouv Yesu Giduc. Jaax-fin fin-saeng aac, naaiv nyungc nyei zingh nyeic yaac duqv bun buv bungx ndortv taux Janx-Zei Deic-Bung, taux Ndangv Liang Se jiu-baang. Hnangv haaix nor, hnangv haaix nor maaih eix leiz bun taux fin-saeng mbuo oc. Yaac laengz zingh Yauh Fuqv saeng-die yaac porv duqv longx haic bun mbuo. Aengx maaih gu'liemh saeng-die yaac tengx jienv jaa longx haic nyei zingh nyeic bun mbuo. Liuz yie maaih, yie mv gorngv gauh jaa fai tipv haaix nyungc aqv. Yie maaih yietc norm waac-naaic gorngv taux gorngv maaih mienh muoz mbuo muangx yiem jienv dienx taaih nyei mienh, fai mv gaengh, fai corc mv muangx dienx taaih nyei mienh, nqa'haav cingx daaih aengx muangx wuov YouTube wuov bung fai. Liuz bun mbuo, mbuo hnamv mangc gaax, Tin-Hungh bun norm zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih. Liuz meih za'gengh duqv zipv nyei fai? Se gorngv mv gaengh duqv zipv nor, gaanv gaanv koi hnyouv zipv dongh norm zingh nyeic. Gorngv taux Tin-Hungh bun norm zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih norm zingh nyeic, mbuo maaih jiem maaih nyaanh mbuo yaac maaiz mv duqv. Baamh gen jiem nyaanh jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem baamh gen la'bieiv-zou nyungc mbuo maaiz duqv ndutv. Yiem tin-dorngh norm zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih mbuo maaiz mv ndutv. Kungx oix zuqc sienx hnangv, mbuo cingx daaih haih duqv zipv norm zingh nyeic. Se jaa joux naaiv hnangv oc, mv baac mbuo hnamv maaih diqv dien norm waac-naaic hnangv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc fim fin-saeng bun norm waac-naaic njiec daaih an jienv bun meih caux yie mbuo ganh naaic gaax naaiv norm zingh nyeic, jaaix jiex nyei zingh nyeic. meih duqv zipv nyei fai? Oc, mv gaengh duqv zipv nor, gaanv deix koi hnyouv daaih zipv. Naaiv norm zingh nyeic meih mv zuqc ndortv nyaanh maaiz, meih koi hnyouv zipv duqv oc, meih kungx koi hnyouv zipv oc. Tin-Hungh baeqc baeqc cunv bun taux lungh ndiev mienh. Dauh dauh lungh ndiev mienh, mv gunv meih jomc fai, meih butv zoih fai, meih maaih cong-mengh hlang fai, meih maaih cong-mengh aiv fai, meih benx wuov wangc siangx nyei mienh fai, fai meih benx waaic fangx nyei mienh fai, naaiv norm zingh nyeic Tin-Hungh oix cunv bun taux dauh dauh lungh ndiev mienh duqv zipv naaiv norm zingh nyeic. Haaix dauh zipv naaiv norm zingh nyeic, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz aqv, mv baac wuov dauh duqv faaux tin-dorngh, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. O, naaiv za'gengh maaih eix leiz haic. Gauh kaeqv oix longc naaiv nyungc zingh nyeic nyei haah? O, laengz zingh oc. Oix longc nyei lorqc. Mv daan mbuo gorngv oix longc mbuo duqv, mv baac ndau wuov bun mienh caux jienv duqv, caux jienv mbuo longc, ndau wuov jaaix jiex nyei zingh nyeic. Laah, zinh ziangh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng yaac naaiv yie jangx taux, gorngv taux zingh nyeic naaiv, Yesu cuotv seix zipv se maaih zingh nyeic camv nyei oc. Ndau wuov jiu-baang mbenc zingh nyeic bun mienh mbuo. Ninh ndau wuov yie jangx zuqc zinh ndaangc ndau wuov yie gaengh sienx Ziouv, gorngv jangx jiez gorn buatc taux mienh nyei jiu-baang se yiem ndiev baac korng laan, yiem ndiev korng laan oc, yiem baac korng laan ih zanc norm laangz mv maaih lorqc. Zinh ndaangc baac korng laan wuov. Ninh nor ndau wuov ninh mbuo maaih norm jiu-baang nor, mienh mbuo mv baac ninh mbuo maaiz zingh nyeic daaih ndui jienv haav, haav leiz-baaix dorngh gu'nyuoz nor, heuc mbuo benx fu'jueiv aqv, heuc mbuo haaix dauh longc zingh nyeic nor mingh oc nor. Mingh taux wuov daaih m'zing daaih kungx mangc jienv haav deix zingh nyeic hnangv oc. Oix duqv deix zingh nyeic, kungx oix duqv deix zingh nyeic hnangv. Mv baac ninh mbuo hnangv mbuo ih muonz gorngv nor, zien zingh nyeic, jaaix jiex zingh nyeic se Yesu dorngx oix longc aqv. Kungx oix deix zingh nyeic ndui jienv maengx ndau wuov ndiangx-gorn fai ndau wuov gorqv wuov, fai dieh wuov, ndui jienv ndui ndui. Gengh hnyouv oix dingc dingc ga'naaiv naaic, daaih duqv norm daaih horpc jienv nzuonx daaih koi mangc gaax maaih haaix nyungc ga'naaiv haaix yie naaic. Mv baac mbuo daaih mv hiuv Yesu nor, daaih mv oix loh, zanc naaiv daaih gengh mv oix, kungx oix deix zingh nyeic. Mv baac zunh doz nyei mienh, ninh mbuo gorngv mienh daaih nor gorngv, yie jangx mv duqv nzengc lorqc, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih gorngv, ninh mbuo mbuox Yesu, mbuox mbuo gorngv Yesu se benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih, jaaix jiex zingh nyeic bun mbuo, mbuo duqv zipv, mbuo duqv yietc liuz nyei orn-lorqc daaih hnangv naaiv. Dongh deix waac mbuo mv zipv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv mingh ni laah, ih zanc mbuo hiuv mingh ni, fin-saeng gorngv mbuo hiuv nyei. Zien orn-lorqc, zien jaaix jiex zingh nyeic se daaih Ziouv Yesu yiem tin-dorngh bieqc, yiem tin-dorngh bun daaih, Tin-Hungh bun njiec daaih. Yaac mv zeiz gorngv bun mbuo zorqv zuqv yie ga'nyiec sin nyei aqv. Dapv mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei hnyouv, benx mbuo njoux zeiv nyei hnyouv, se daaih zoux bun mbuo hnyouv se daaih maaih orn-lorqc cuotv ga'nyiec. Naaiv gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz yie fuqv fin-saeng gorngv taux Yesu nyei mbuox za'gengh zeiz zien aqv. Yie naaic benx mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei, gorngv gunv mbuo, mangc mbuo, tengx mbuo, bun mbuo duqv zien orn-lorqc deix jauv. Za'gengh zeiz nyei. Yaac mv daan mbuo oc, mienh muoz, bun mbuo yietc zungv muangx dienx taaih mienh dauh dauh yaac duqv zipv Yesu. Yesu se benx jaaix jiex zingh nyeic. Mv zeiz gorngv norm baamh gen lorz daaih, se yiem tin-dorngh Tin-Hungh bun njiec daaih bun mbuo. Laengz zingh oc laah. O, zeiz nyei. Hnangv jiex daaih nor oc, jiex nzunc dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc oc, mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv ziangh hoc nor, mbuo oix mingh nor caangv dorngh oc, caangv njuov oc, fai oix duqv zipv zingh nyeic fai tiuv zingh nyeic bun doic. Zinh ndaangc yie benx fu'jueiv nor, yie nzaeng dorngx biouv, ninh mbuo mbeu dorngx biouv daaih yie nzaeng duqv henv haic oc. Laeh aengx caux jienv nyei nyungc oc, dongh ninh mbuo zoux hoc daaih fai zoux number daaih, ninh nyatv jienv wuov ndiangx, ninh mbuo heuc สอยดาว nor oc, Janx-Taiv waac ninh heuc สอยดาว, fai mbuo mingh zorqv wuov norm hleix, funx benx hleix, zorqv njiec daaih mangc gaax norm hleix nyei sou mouc fai number fai doix zuqc haaix norm zingh nyeic, ziouc duqv wuov norm zingh nyeic. Zoux bun oc nau nyitc a'hneiv dongh mbuo baamh gen nyei oc, dongh mbuo zoux yiem naaiv baamh gen nyei zingh nyeic oc hnangv naaiv nor. Mv baac yiem naaiv deix qangx, yiem naaiv deix ziangh hoc dongh mbuo duqv hoqc hiuv jiex oc, zien jiex nyei zingh nyeic se Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo baamh gen nyei zingh nyeic longx nyei lorqc, mbuo duqv zipv, mbuo bun doic horpc zuqc bun nyei longx nyei. Mv baac gauh jaaix jiex zingh nyeic dongh meih caux yie mv haih piatv, mv dungx bungx ndortv, se Ziouv Yesu Giduc, dongh meih caux yie oix zuqc zipv naaiv nyungc nyei zingh nyeic, weic haih bun meih haaix dauh duqv zipv liuz naaiv nyungc zingh nyeic, mbuo yietc liuz njien-youh orn-lorqc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv jangx gorngv nor, yiem naaiv baamh gen nyei zingh nyeic zeiz nyei oc, mbuo duqv zipv daaih wuov norm ziangh hoc siang nyei mbuo haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc, maaih ziangh hoc ziec mingh orqc, mbuo nyei mueiz jiex naaic zaamv jienv mingh, zaamv jienv mingh aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh duqv zipv naaiv nyungc zingh nyeic, Ziouv Yesu Giduc benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor mbuo zieqv duqv mbuo zipv liuz naaiv nyungc nyei zingh nyeic nor, mbuo za'gengh haiz zien orn-lorqc, zien orn-lorqc bun taux meih caux yie. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo ih muonz nduov duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo duqv juangc jienv lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax, orqc, yiem 12 hlaax. Gengh zien nor mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo gorngv dingc gorngv 12 hlaax 25 wuov hnoi, mbuo dingc naaiv norm hnoi benx Yesu cuotv seix nyei hnoi fai Yesu cuotv seix zipv. Mv baac mbuo longc naaiv norm hlaax, orqc, lengc jeiv nyei 12 hlaax naaiv mbuo hoqc, mbuo gorngv taux, mbuo jangx taux, mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv, orqc, dongh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh paaiv ninh ndoqc Dorn njiec taux naaiv baamh gen daaih njoux mbuo se Ziouv Yesu Giduc. Christmas se dongh naaiv norm eix leiz aqv, orqc, maaih ziex dauh lungh ndiev mienh ninh mbuo gorngv taux Christmas, ninh mbuo maiv hiuv duqv zien eix leiz, orqc, mv baac meih caux yie ih hnoi mbuo duqv hiuv zien nyei eix leiz liuz, bun mbuo yietc zungv duqv zipv taux naaiv jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Laengz zingh oc mienh muoz, ziex dauh duqv jiu tong daaih gorngv oc, o, ninh mbuo nyei jiu-baang yaac duqv mbenc naaiv dorh, o, dorh Jiex Laa Porn oc, Jiex Laa Porn Sai Wangh yiem Lamh Baang, ninh gorngv zorqv yie oc, zorqv yie, lai caux jienv Nauv Kaeqv nor, caux jienv buo dauh fin-saeng oc. Ninh gorngv a'hneiv haic oc, a'hneiv haic, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv nor oc. Liuz aengx caux jienv maaih naaiv dauh oc, ziangh mbuo duqv naaic ninh gorngv naaiv dangc baaux nor oc, ninh gorngv yiem ninh mbuo bung oc, zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo oc se dongh 12 hlaax 21, 2025 oc, ninh mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac mbenc jienv liuz, yie mbuo mv bung oc, mungv naaiv mv baac mbenc oc, mbenc 12 hlaax 21 oc. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, laengz zingh yietc zuangx fin-saeng oc nor oc, naaiv dauh Tieu Sen oc, Tieu Sen. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv dorh Liuz Lakv yaac gorngv, o, zorqv yie oc, zorqv yie biaa dauh fin-saeng wuov ninh mbuo nyei jiu-baang oc, Plopv Porn Ndong Jlen yaac fih hnangv nyei njang hnoi hmuangx aqv nor oc. O, ninh mbuo mbenc hoqc Yesu cuotv seix zipv njang hnoi hmuangx. Liuz aengx caux naaiv dauh Manv Ziou, Manv Tieu oc, KK3WB, ninh gorngv, laengz zingh baengh orn nyei Ziouv Yesu cuotv seix zipv oc. Yaac laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Fih hnangv nyei laengz zingh meih oc, fiev nzaangc daaih jiu tong caux mbuo oc. Aengx caux jienv naaiv Jiem Fin oc, Jiem Fin, Jiem Fin Li oc, ninh gorngv, yie duqv Ziouv Yesu ceix fuqv bun dauh dauh oc, dauh dauh mienh maaih orn-lorqc aqv. Yie yaac tov Ziouv tipv qaqv bun dauh dauh mienh muoz baengh orn nyei oc. Yie tov daux gaux weic yie mbuo oc maiv maaih baengh orn nyei, tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo oc. Zeiz nyei oc, yiem naaiv norm baamh gen naaiv ziex nzunc mbuo gengh haiz lorz mv duqv baengh orn, mv baac Tin-Hungh benx mbuo nyei zien nyei baengh orn oc. Laengz zingh oc. Naaiv dauh Paan Aav Saan ninh gorngv, laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng die njaaux duqv longx caux tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Paan Aav Saan. Aengx caux naaiv dauh ninh Ndau Zanh Mbanh, Ndau Zanh Mbanh ninh gorngv, laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc. Laengz zingh fih hnangv nyei oc, meih duqv bieqc daaih yaac fiev nzaangc daaih jiu tong caux mbuo orqc hnangv naaiv nor. Ok, nor mienh muoz, norm leiz-baaix orqc mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh jaaix jiex nyei zingh nyeic liuz aengx mingh dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih oc. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv mangc gaax, aengx gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc mangc gaax, mbuo aengx nzuonx daaih aengx gapv zunv juangc jienv hoqc taux haaix nyungc nyei hoc-dauh orqc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor setv mueiz mbuo tov Ga'liem fin-saeng oc, Ga'liem fin-saeng daux gaux weic yietc zungv mienh muoz dongh duqv bieqc naaiv daaih. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih zien njien-youh, zien baengh orn, zien orn-lorqc yiem Tin-Hungh bun taux mbuo dauh dauh orqc. Mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih, lengc jeiv nyei meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh daaih njoux yie mbuo. Mangc jienv yie mbuo lungh ndiev mienh zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nziouv ziangh guanh nyei mingh bieqc wuov hmei ongx nor, mingh liuz duqv cuotv nyei mv maaih mbu'ziex aqv. Nqa'haav yietc zungv daic nzengc. Mv baac Ziouv aac, meih buatc yie mbuo baamh mienh hnangv nor, liuz meih njiec daaih njoux yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun yie mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, mv deix zipv naaiv norm zipv nyei ziangh hoc yie mbuo jangx taux mienh muoz camv nyei maaih deix za'gengh duqv Ziouv zoux ninh mingh njoux Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc nyei. Mv baac maaih camv gau maiv gaengh hiuv duqv Ziouv, maiv gaengh hiuv duqv zipv meih zoux ninh mingh njoux Ziouv, dongh jaaix haic longx jiex nyei zingh nyeic wuov norm, se dongh meih aqv. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv dauh dauh lungh ndiev mienh haih duqv haiz Ziouv ganh nyei kuv fienx, haih duqv zipv Ziouv zoux ninh mingh njoux Ziouv, ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv norm njien-youh bieqc taux ninh mbuo maengc, dongh baamh gen jiem nyaanh maiv haaix nyungc haih maaiz duqv ndutv nyei njien-youh aqv. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh, ceix fuqv bun dauh dauh bieqc naaiv Zoom muangx nyei mienh, yaac nqa'haav aengx bieqc YouTube, bieqc Facebook lo haaix, Messenger lo haaix muangx nyei, tengx ninh mbuo haih duqv Ziouv nyei njien-youh yietc liuz yiem ninh mbuo nyei maengc. Nqa'haav setv mueiz maaih lamh kaux dorngx, mbuo dorh ziqc Ziouv. Tov Ziouv ganh aengx maaih deix corc dengh dengh mbenc jienv jangx hnoi fai, njang norm hmuangx fai, njang ndorm fai, jiex zipv dongh naaiv houc Ziouv cuotv seix nyei zipv. Tov Ziouv ganh bun qaqv, tov Ziouv ganh bun Ziouv nyei kuv fienx yangh naaic daaih bun taux dauh dauh dongh maiv dorngx kaux nyei mienh wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, caux yie mbuo guon ziangh hoc dorh ziqc Ziouv oc. Dieh nzunc Ziouv nyei eix naaiv yie mbuo aengx buangh naaiv dorh ziqc Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh Ziouv, laengz zingh ndongc wuov fin-saeng, ninh jeiv yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih orn hnyouv mbuo. Ih muonz yaac mbuo zien, zien jaaix jiex nyei zingh nyeic se haaix nyungc oc. Nor se laengz zingh liuz nor, ih muonz yie mbuo dingh njiec naaiv dieh norm leiz-baaix hmz aengx mbuo nzuonx daaih buangh daaih oc. Ih muonz naaiv sou dingh deix mbuo naaiv. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, fin-saeng. Hnangv naaiv bye bye oc. Bye bye oc, baengh orn nyei. Baengh orn nyei.